Nanglitum labangso video along like, comment, subscribe and share pi-ik tha, kardom. Inut amonit, nephan nangkedo, arnivang ta chongtever titi. Komat amonit lo la, pavang sinang. Komat amonit lone, achon le keding, ne ante kelang sele ronglo. Netum si vanglemde titi hotai ta. Kaiketa lapulo. Lahelo ho, aning kedok pen nephan nangkepilo tang. Anta ne kedeng tumde pu nangpi bor-idet. Choklo, choklo, lahai ke mo arni sebak ne pupo. Ko-an arni ne laso arloso aphan ning kedok, jangniya nangji puta ne nampilo. Arlo apen ta nampilo. Bra pini ta nampi-etlo. Bonta nephan ahok pen nangmathathe. Kosonlo ne tengne unpo laphan. Labangso apirthe pen ne che-ojuji. Anpare nang ta matha sungjok plotpo neke. Ha cholo dojoi ke. Dojoi jelo. Neta. Nangli labangso apirthe pen che-ojilo pulote kosonlo ne kedo thekpo ne novet. Nangmatha nangne laso arloso aphan ke ne palong unvek nang. Lapu kalilo, non ephong abidi ke arlo apen jangniya bra nampi lam angton. Anke nangphan ning nangdokpo. Lapupe pute nanglongdelo anparke. Matha. Jangniya ta nampi-etlo. Huit choklo hur. Nangtum langdun plangple man konatsi lutlap. Arnivang nivang ta nangtum aphan hor ok nangpacho. Laso lo joklu menthu nephan hodai ta nangpasiksakdun. Nanglang dingbom nanglang ong patan ong. Arnisi bak chelang usala. Neke vanglo. Konatsi nangchepatupo. Nang ta phopotji. Wow, chelang nang.